Kommune maanna nalunaaqutaq 0.25. Siaarnikuuaat. Yesterday, and then I'm actually driving up to Ottawa today with my friend Monique and my sister, and we're going to go to the Dierks Bentley concert tonight. Paniama eqqanukaateqqammeq maanna, ja, susassaqarikkallarpunga ullumikkut. Eqqissisimaarujoorneq taanna ullaakkersuissamaarpoq. Aqagu atorulerniarlunga aamma skemakkut marserniarpakka. Taava atuagassakka atorlugit. Yay. Atuagassakka printerikkut skærmikkut atorlugit iluarinngilara. Atoreqqinniarluni. Aqagu atuagassat. Pausitaaq. Arlaat aamma soorlu træneriarneruleraangami motivererusukkaangami YouTubertarpara. Iluaqutaavaat. Ingammik aallartikkama nalusarakkit qanoq ilissanerlunga aappama ikertaraluarpaanga kisianni nammineq piumassuseqalerusullunga YouTubertarpunga. Taava malinnaaffigisartagara Whitney Simmons. Anaanaga asianerama taamaammat unittoq. Malinnaaffigisartorujuara Whitney Simmons. Linkia ataani iliumaarpara qanoq personlighed nuannersoq, qiimasoq. Taava inakeeqartorujuusoq, taava soorlu motiverernarluni pinartorujuuvoq. Soqutigigikkit tamakkua aallartisarusukkuit imaluunniit aallartereeruit nalugikkit qanoq ilissanerlugu nassuiaalluartartorujuuvoq. Ja, takuniariuk. Bench and you're doing this at home. Anileriasaaleq anaanaga ornillugu aqqalugali taava illoqarfimmeerujussamaaq, immaqa træneriarnissap tungaanut. Paasissavarput træneriassanerluta. Taava panip aatsavarput. Maqaasinarsereerpara. Ullumi slow cookeritaaratta misiliinneq siulleq. Uanga quisunngortilaaruk. Taanna eqqissisimaariartoq. Taava aqagu atualertussaagama taamaattaqavatsaasinnaasoq ornarput ipeqaraluarpoq. Silataatunga, kollegialiv. Jep, kollegialiv. Naa. Amasuaasi. Nerereernikuulluta qaajaakkisarpunga. Taanna 30 nerereernikuuvoq. Godmorgen. Ullumi februar aallaqqaataa pingasunngorneq. Paniga meeqqanukaateqqammeq maanna nalunaaqutaq 08.29. Taava halv time qaangiupput atoriartulerpunga. Ukiup ataasersuaq atoornikuunanga kiisami maanna atoriartoqqinnialerpunga pitsangaqaanga. Taava nerinialertunga. Ullaakkersiitaavinngikkaluarpoq soorlu kingulliit imaluunniit sapaatip kingulliit marluk øllegrød mamareqqalersorarakku. Taava imeq. Yes. Taava. Ja. Atoriartatsi. Qanormita ingerlatsava. Ima kriminologi taavali statistik. Ingera, good luck to me. Atuariartoq. Ineqigisartorsuarit. Aamma. Narcissist. Angerlarpugut. Neriartorsinnaarluta Bogensimut. Itsuma ilaqutaali. Nuann. Ila. Nuakkeersimavit? Nuakkeersimavit? Innangalerpugut ungasinngitsumik. Godnat. Godnatserni. Apu. Godmorgen. Maa ullut pingajussaq vloggerneq. Pikitiututerujoq. Ullumi atuanngikkallaaq. Erninnguulluunniit meeqqanukaappoq. Ullaallu. Ja, kisimi atuagatsinnut kisiulikkaarpunga aasiit. Taakkua sammerujussuakka. Ja. Paasinarsiumaarpoq aamma suniarnersi. Ulluinnarsiitigisinnaagaluarpara ullut tamaasa imaal-, Nereqqammeq, ullaakkerseqqammeq, maani YouTubing. YouTuberujoraasi. Pujortariassamaartunga, kisianni eqiasittunga, nalunaaqutaq 11.40. Nej, 09.40 ka. Eqiasippunga. Atuagatsinillu ulikkaartut. Aqagumut. Rau sens. Kisianni. Koppatsigu. Ingera. Qorsalaariarlunga aamma atuillattaarama. Aa, takuuk ataat ukua atoreerpakka. Tassami. Grafiinnaanerugamik statistikki. Ukua atooreerpakka. Kriminologiimut tunngasut. Taava ukua kisimiipput. Yay! Ajorpallaarunnaariasaaq. Naa. Ippat qangaruit limaattorama. Namma. Capri-Sun mango maracuja. Maracuja. Mamarersavaarakku taanna. Kinaaffa pisiffimmi 10 kroner. Nii. Friskinerpaajunngilanga, eqiasippunga, qaseqqavunga, kisianni sinikkusunngilanga. Taava, ja. Erninnguaq filmeriarniarpoq. Luunniit marloorujussuuvoq eqiasorujoor. Taava, qanormaatili. Train to Busan isiginnaariarniaramiuk. Uanga akiliillunga isiginnaarusunngilara. Taamani oqarluaannaraanni. Filmi qilanaarivinngisakka akiliillunga isiginnaarusunnga ajorik. Aamma filmerpallaarunnaarnikuugama uanga Lunaqalermalli. Soorlu soqusigivallaarnanga filmernissaq. Taamaallaat seriarsinnaasarpunga ajornani. Kisianni immaqa uaniinnerigunarami Luna mikinerisooq tassami. Alliartornerani maani tassami maanna tungaanut. Soorlu arlaannik filmileritta. Filmi aallartikkutsigit taava qialitsoq. Taava filmi unitsittariaqarluni. Taava unitseqattaarluni filmi nuannarinera ajorakku. Taava misigisimagama pisariaqanngilaq. Luna qiappik ornipallakkusunnerivara. Soorlu, ja. Soorlu aallartitaqarnani taava. Paasinarpa? Neriuppunga kisianni taamaannaq. Neriuppunga, ja, neriuppunga uanga utålmodigulaartorujuugama utaqqisinnaanera ajorama uanga. Aappamalaallaa Erninnguup Valentine-imut, Valentine's Day-imut tunniutereerpaa uanga tigulaarusukka. Aha. Qangali pilerinngisartagara slow cookeri taakkua crock-pot. Ikaniippeqiagara. Takuss. Ja. Takeqqiliuk. Vitaminer. Taava YouTube. Coffee. Tuungat. Takiima aallartilaarpakka. Una piareerpara. Ukua una skimmilaannginnarlugu. Una. Pause. Hello, maanna nalunaaqutaq pingasunut tanne qulaaluanngilerpoq. Suli atuagassat ingerlatinngilakka. Imaluunniit qiviaqqinngilakka. Naa, ippassaq træneriannginnatta. Taava immaqa Erninnguaq soraarpat træneriatsigu. Neriuppunga. Apeqqutaaginnarama qaqugu soraarniarnersoq. Pingasunut soraassappat træneriatsigut kisianni pingasut qimanneranni soraarpat. No. Luna aamma aaniaratsigit. Taava. Susaqqanngilaq uanga annertunerusumik. Aamma susaqarusunnginnama. Haha. Kisianni aninitsinni piareersariarpunga trænerianngikkutta imaluunniit aallugu. Taakku piareersimaffigaakka tamaasa. Taava unnuk inganiik. Yay. Ingarpangernikuugatta ulluni tulleriinni. Taava taakku nerissavunga. Ja. Maani sitseqanngikkallarpoq. Ajunngilaq. Ullut ingerlaneranni filmileeqqissagama, filmileeqqissanngikkuma aqagu filmileerumaarpunga. Yes. Apa. Aamma. Aamma godnat. Bye bye. Bye bye.